Με τα σευχάστου Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Αλχαλακάκη Κυρίου Νικολάου, ευρισκόμεθα σήμερα ανάμεσά σας για να μιλήσουμε περί της προσωπικότητας του μακαριστού γέροντος Γρηγορίου, ο οποίος εχρημάτισε ηγούμενος της Ιεράς Μονής του Δοχιαρίου Αγίου Όρους επί 38 σενάτα έτη. Τώρα ευρίσκεται στις αιωνίους μονάς εις τη χώρα των ζώντων και απολαμβάνει των αγαθών ονετοίμασε ο Κύριος για τους δούλους του. Αν και έχουν περάσει 4 έτη από τη κοιμήσεώς του, εντούτοις έχουμε ζωηρά την αίσθηση ότι βρίσκεται πλησίον ημών και μας καθοδηγεί. With the blessing of His Eminence, Metropolitan Nicholas, we are here today to present to all of you the venerated Elder Grigori, who served as the abbot of the Holy Monastery of Dochiaria of the Mount Athos for a period of 38 years. He has since joined the company of eternal monks, where we firmly believe he resides in the kingdom of heaven, enjoying the rewards prepared by the Lord for His faithful servants. Despite the 4-year interval since his passing, we maintain a profound sense that His presence remains near, guiding and influencing us. Και νυν υπακούοντας στη στολήν αγαπητό και σεβαστόν Μητροπολίτη, με την ευλογία του θα σας παρουσιάσω την εξαιρετική αυτή μορφή της Εκκλησίας μας και ιδιαιτέρως του μοναχισμού. Για τούτο παρακαλώ την κυρία Θεοτόκο τη Γοργοϊπίκο και τους θείους ταξιάρχας να μου δώσουν λόγον, για να μην εκ της αναξιότητός μου μειώσω έστω και πελάχιστον την προσωπικότητα του ανδρός. Now, with endorsements of the respected Metropolitan Nikolaos and your gracious attention, I shall present to you the extraordinary legacy of this great church figure. I humbly implore Our Lady Theotoko, Gorgoipiko, and the divine archangels to grant me the strength and wisdom necessary to convey his remarkable character faithfully without diminishing his stature due to my limitations. Ο μακαριστός γέρον Γρηγόριος, κατά κόσμον Εμμανουήλ Ζουμής του Χρήστου και της Εκατερίνης, γεννήθη το έτος 1942, όταν η πατρίς ημών η Ελλάς διατέλει υποκατοχήν εις τη Μυροβόλων ίσο Πάρων και μάλιστα εις το χωρίον Άουσα έδα η σκέπη της Παναγίας της Παντανάσης παραθήν αλός, ως έλεγον οι αρχαίοι μοπρόγονοι. Εκεί πέσον έπαιζε με τους άλλους νεανίας στα κύματα της θαλάσσης, πλέκοντας τα πρώτα νεανικά του όνειρα. The venerated Elder Gregorios, born with the name Emmanuel Zoumis, son of Christos and Catherine, came into this world in 1942. This period marked a tumultuous era for our country, still under occupation. He was born on the island Paros, in the village of Nausa and close to the church Panagia Pantanasa, overlooking the sea. In this picturesque setting, he experienced the joys of childhood, playing along the shores and weaving his earliest dreams. Η ευσεβεστάτη μάμη του Ζαχαρό και η μήτρη του Εκατερίνη τον εδίδαξαν εκ νεαράς ηλικίας στην ευσέβεια και την προς το Θείον αγάπη. His grandmother Zacharo and his mother Catherine instilled in him of profound love for God. Εκεί πλησίων εις τας απαλάς και αδόλους ψυχάς των γεροντισών, κατά τας εσπερινάς συνάξεις, τας οποίας έκαναν αναγινώσκος εκ των συναξαρίων βίους Αγίων, έμαθε πολλά από τον βίο του Αγίου Αντωνίου του Μεγάλου και άλλων Αγίων και εις τας τελουμένας υπ' αυτόν ιεράς αγρυπνίας την αγάπη προς την Εκκλησία. Close to the pure-hearted and humble souls of elderly women in the community, he attended afternoon gatherings where the lives of saints from the Synaxarios were read. It was during these gatherings that he gained insight into the life of Saint Anthony the Great and other saints, as well as his initial experience of praying and in monastic vigil. Επταετήσεων τη συνοδεία της μάμης και της ευσεβεστάτης μητρός του επισκέφθησαν την Ιεράν Μονή της Λογκοβάρδας και κάτω από την πετραχύλη του Οσίου Γέροντος Φιλοθέου εξομολογήθη τα παιδικά του πτέσματα. Έκτοτε συνεδέθη με την Μονήν και πολλάκις την επισκέπτητο. Έτσι εγεννήθησαν και τα πρώτα σκυρτήματα για τη μοναχική του σταδιοδρομία. At the age of 7, accompanied by his beloved mother and his grandmother,
he embarked on a visit to the holy monastery of Logovarda, where, under the watchful eye of the venerable elder Philotheos Zervakos, he confessed his childhood sins for first time. This visit marked the beginning of his deep connection with the monastery, which he revisited many times. Thus, his initial steps on the path to the monastics were undertaken. Το δεκαετής μεταβαίνει στην Ιερά Νήσο Πάτμων, χάρη σπουδών, και συντόμως έλκεται και σαγηνεύεται από τα δίκτυα του μεγάλου ψαρά της Πάτμου, όπως προσφιέστατα τον απεκάλεσαν Οσίου Αμφιλοχίου. Άλλοτε κάτω από το πετραχύλι του και άλλοτε καθήμενοι στον πύργον, ένθα το κελίο του γέροντος, έμαθε και διδάχθη πολλά παρά τους πόδας του σοφού Γαμαλιήλ. At the tender age of 12, he resolved to leave Paros and journey to the holy island of Patmos for his education. There, he quickly fell under the influence of the renowned spiritual figure refers to as Ausius Amphilochios, the great fisherman of the souls of Patmos. Young Gregorios, often under the stall Petrachil of St. Amphilochios, and sometimes on the rooms which located in the tower of the monastery, absorbed the elders' profound wisdom during their conversation. Η Σπίθα, όπου έκυγε μέσα του, ίναψε και τελειώνοντας τα σπουδά του στην Πατημιάδα σχολή, μεταβαίνει στο ησυχαστήριο του Κουβαρίου, το οποίο ήδη είχε ανοιγείρει ο Όσιος Αμφιλόχιος και αγωνίζεται μετά του μοναχού Νικηφόρου του Καλυμνίου. A spark ignited within him and pushed him after graduation from the school of Patmos to find a refuge in the quiet place of Kouvari, a beautiful place across the sea with a small church and some rooms already established by Osios Amphilochios. There, he engaged in spiritual battles alongside the monk Nikephoros the Kalymnios. Τις διηγήσετε όμως τα δυσκολίες και τα προβλήματα της συναναστροφής του νέου μετά του μεγαλύτερου τη ηλικία και δυστρόπου μοναχού, ενεκατούτου και προς μεγίστην θλίψη του Οσίου Πατρός εγκαταλείπει την ηρεμία και ησυχία του Κουβαρίου και μεταβαίνει στην πολύβοον πόλη της Θεσσαλονίκης διαμίζωνας σπουδάς. This period proved challenging due to his interactions with the elder, who was characterized as having a rather unconventional and wayward disposition. Despite the difficulties and the elder's great sorrow, Gregorios decided to leave the tranquility of Kouvari and seek further higher education in the city of Thessaloniki. Εκεί ευρίσκει και άλλους κουβαρίτας, τους οποίους η αγάπη του μακαριστού Μητροπολίτου Θεσσαλονίκης Παντελεήμνος του Πρώτου είχε επισυνάξει υπό την προστασία του ως η όρνης υπό τα στέριγας αυτής τους νεοσούς, ένεκα ευλαβίας προς τον όσιον γέροντα Αμφιλόχιον. There he encountered fellow monks from Kouvari who had gathered under the auspices from venerated Metropolitan Panteleimon I of Thessaloniki. Εκ λόγων ακροτέρας βίας κατέρχεται εις Αθήνας προς συνέχιση των σπουδών. Εκεί συνδέεται με το πορευθέντες, εις το οποίον προείστατο ο νυν Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας Αναστάσεως ένθα το οικοτροφείο των Αφρικανών σπουδαστών και παρέχεται στις υπηρεσίες του διακονών ως υπεύθυνος αυτού. Δεν έπαψε βεβαίως να έχει την αναφορά του στον γέροντα της Πάτου και μεταβαίνει εκεί σε όσακις είχε την ευκαιρία. During his challenging, he went to the Greek capital Athens to continue his studies. During this time, he associated with Porephthendes organization, led by the current Archbishop of Albania Anastasios, where he served the needs of African students. He continued to seek counsel from Elder Amphilochi of Patmos and visited him whenever the opportunity arose. Όταν επιτέλους διευθετήθη η υπόθεση του Κοβαρίου, επιστρέφει και παραμένει μετά του μακαριστού μοναχού Ιωσήφ, ώστε στον εξαιτήμα και τον επεριγάπα. Once the challenges surrounding Kouvario, the place in Patmos, were resolved,
He returned and took up residence with the esteemed elder Joseph, who held him in high regard and affection. Την πρωτοχρονιά του 1967 κήρυεται μοναχός υπό του Οσίου Γέροντος και εξακολουθεί τα σπουδάς του στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, εργαζόμενος στην διεκπεραίωση του περιοδικού της Αδελφότητος Ζωή προς εξοικονόμηση του προστοζήν. On New Year's Day, in 1967, under the guidance of Elder Amphilochios, he embraced monastic life, assuming the name Gregorios. He continued his study at the University of Athens while working for the Brotherhood Zoe. Το έτος 1970, ο γέρον Αμφιλόχιος μεθύσταται προς τα ουράνια, ενώ ήδη κατ' εντολή και επιθυμία του, ο μοναχός Γρηγόριος είχε χειροτονηθεί διάκονος υπό το σεβασμιωτά του Μητροπολίτου Ρόδου κ. Σπυρίδωνος. In 1970, Bishop Spiridon of Rhodes ordained monk Gregorios as diacon upon the directive of Elder Amphilochios. Tragically, the same year marked the elder's departure from this world to heaven. Μετά τη θανή του γέροντος στο ταπεινό ησυχαστήριό του, ο διάβολος εγείρει θύελλα προβλημάτων, τόσο εκ της Ιεράς Μονής του Θεολόγου Πάτμου, η οποία δεν επέτρεπε την λειτουργία του Ιερού Ησυχαστηρίου, όσο και εκ της γυναικείας Ιεράς Μονής του Ευαγγελισμού, στην οποία ανήκε το ερημητήριο. Following Elder Amphilochios' passing, the small Keli of Kouvari faced numerous challenges, both from the big male monastery and the female holy monastery of Evangelismos, to which the small holy place of Kouvari belonged. Ξεριζωμένος και πικραμένος παίρνει το δρόμο της προσφυγιάς με τα τριών συμμοναστών του. Uprooted and disheartened, he embarked on journey of refuge alongside three fellow monks. Κατόπιν υποδείξεως σεβαστού και συνετοτά του κληρικού, καταφεύγει στον επίσκοπο Νετολοακαρνανίας Θεόκλητον, ο οποίος τον χειροτονεί πρεσβύτερο, αφού προηγουμένως εκάρει μεγαλόσκημος μοναχός παρά του Οσίου Γέροντος Φιλοθέου, και εγκαθίσταται στην ερειπωμένη μονή της Μυρτιάς, άνωθεν της λίμνης Τριχονίδος. Guided by respecting a prudent clergyman, he sought sanctuary with Bishop Theocritus of Etolokranania Diocese, who ordained him as priest. Prior to this, he became schimonach by another saint, Elder Philotheos Zervako, who gave to him the large schema. Παράδεισος ο τόπος, αλλά ο διάβολος ως της πολεμάτα καλά, μη υποφέρον το έργο το οποίο συντελείται εις αυτό το ταπεινό μοναστήριο, εγείρε και άφης νέα θύελλαν εκ του κληρικών της επαρχίας, ιδίαιδε του Μητροπολίτου. Είναι γνωστή η ρίση στην οποία είπαινε στο μεσολαβήσαντα μακαριστών Επιφάνιο Θεοδωρόπουλο. Θα τους ψήσω και θα τους τηγανίσω και μετά θα φύγουν. Ο Θεός ας αναπαύσει την ψυχή του. Gregorios settled in the destroyed monastery of Myrtia, situated above Lake Trichonida, although the location possessed a certain heavenly charm. The devil, who opposes all that is good, saw to the spiritual war occurring within this small monastery result in dispute with the local clergy, especially the Metropolitan. Ο αντιλήπτορ όμως των αδικουμένων Θεός και η Παναγία, όπου προστάτευαν των δούλων τους, ένευσαν στην καρδία του μακαριστού Μητροπολίτων Απακτίας και Ευρυτανίας κ. Δαμασκηνού, ώστις τον εδέχθη και του παρέδωσε εν λευκό τη μονή της Παναγίας Προσιωτήσης, ένα μοναστήρι Παμπάλιων, επάνω στα κακοτράχαλα βουνά της Πίνδου, το οποίο επαρχέ χάνονται στα βάθη του χρόνου. Nonetheless, divine providence intervened through the interventions of the Metropolitan of Mafaktia and Evrytania, Mr. Damaskinos. This prelate extending his love and support, receiving Gregorios and granting him to the monastery of Prosyotissa. This ancient monastery, while rich in spiritual heritage, had fallen into a state of disrepair. Πώς είναι το δυνατόν όμως αυτός ο νησιώτης, ο εκτιλίας μητρός ενηχούμενος των φλίσμων των θαλάσσης, ο Αγιοπελαγίτης όπως υπέγραφε, να ζήσει επάνω στα υψηλά βουνά της Πίνδου, τα οποία επί 9 και πλέον μήνας καλύπτονται από χιόνος, παγετούς και ομίχλην, αλλά και το θέρος, ότι οργιάζει η φύση και αισθάνεσαι τη χάρη του Θεού,
είναι αδύνατο να βιώσει κανείς την ησυχία και την γαλήνη που αποπνέει το περιβάλλον ένεκα του πλήθους των προσκυνητών. The task was formidable. The buildings stood as historical relics, some as ruins and others incomplete. Restoration and renovation were urgently needed. With fervor and with the financial resources provided by the grace of the Lord, Grigoris began to process not only completing unfinished structures, but also erecting a new buildings. Διότι προσβάλλεται η υγεία του και επιζητεί τρόπον φυγής, παρόλο που πολλά εκοπίασε για την αναστήλωση της πυρπολιθήσης παρά των Γερμανών μονής. Κτίρια παραμένοντα από δεκαετίας μόνον εις των σκελετών, άλλα ερειπωμένα και άλλα ημιτελή, τα οποία έπρεπε να ολοκληρωθούν. Ανασκουμπώνεται και με ιδίους πόρους της μονής αρχίζει την ανακαίνιση αυτής και όχι μόνον. Δημιουργεί συνοδικών μέγα, δια το οποίο ο τότε πρόεδρος της Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Τσάτσος επισκεφθεί στη μονή έκπληκτος ανεφώνησε. Ευρίσκομαι στη μονή προσού ή κάνω λάθος. With fervor and with the financial resources provided by the grace of Lord, Grigoris began to the process not only completing unfinished structures, but also erecting a new buildings. The reception for guests, very beautiful rooms. Notably, when the president of the Hellenic Republic, Konstantinos Tsatsos, visited the monastery, he expresses the admiration when he saw all the new beautiful buildings. Here is the monastery of Prusou that I know. Δημιουργεί μουσείων, στο οποίο συνάζει χειρόγραφα, εικόνες και άλλα εκκλησιαστικά και μη αντικείμενα. Τα ελαιοστάσια εις των κάμπων του Αγρινίου, που ήσαν από χρόνων εγκατελειμμένα, αναζωογονούνται και άλλα πολλά που δεν είναι του παρόντος να αναφέρομαι. Also, he has constructed a new museum. He found many manuscripts, icons, and various ecclesiastical and historical things. He revived the long-abandoned olive grove on the plains of Agrinio, among all other endeavors too numerous to enumerate it here. Συνθήκε όμως παραμένουν δυσμενείς. Οι απαιτήσεις των πολυπληθών προσκυνητών άμετροι και αλόγιστοι. Να φανταστεί κανείς ότι οι οδηγοί των ταξί τους μετέφεραν στη μονή και κατά αυτά στα ώρας του μεσονυκτίου. Εργάστη υπερδύναμη για να δυνθεί να βάλει τάξη σε αυτό το μοναστήρι. Μεγάλη στιγμή δι' αυτών και τη μικράν αδελφότητα ήταν η ανέβρεση στο νερό λιψάνο του νεομάρτυρος Ιωάννου, του εκ της κονής της καταγωμένου και ένα αγρινίο μαρτυρήσαντος. Conditions remained difficult. The demands of the many pilgrims were excessive and inappropriate for the environment needed by the monks. Let us imagine that the taxi drivers who transported them to the monastery even during the midnight hours. He made exaggerated efforts to bring order to this stressing point. Important moments for him and his small brotherhood were the finding of the holy relics of the neo-martyr Ioanni, who came from Konitsa and was martyred in the nearby town of Agrinio. Το κλίμα εν τέλει επηρεάζει την έθραυστον υγεία του και επιζητεί τρόπον φυγής. Η ευκαιρία δίδεται κατά τον χωρισμό της Μητροπόλεως Ναυπακτίας και Βρυτανίας και την εγκαθίδρυση του νέου Επισκόπου Αγίου Βλασίου και Καρπενησίου. Τότε ήρθαν αντιπροσωπεία εκ της Μονής Δοχερίου και προσεκάλεσε τον γέροντα και την αδελφότητα ή να αναλάβουν τη Μονή. The climate also affected his fragile health, and he was looking for a way out. The opportunity arose with the separation of the dioceses of Nafpaktia and Britannia and the establishment of the new diocese of Agios Vlasios and Karpenisiou. It was the chance. At the time, a delegation from the monastery of Docheri of Mount Athos came and invited the elder and his brotherhood to take over the monastery. Διεδράξατο την ευκαιρίας, όχι διότι το πλουσία η νύμφη άπαγε της βλασφημίας, ένας ερειπιώνας απ' άκρου εις άκρον, αλλά δια το κάλος αυτής, το γλυκύ και ήμερον κλίμα, την γυτνίαση με τη θάλασσα και πρωτίστως διότι ως μέγα αυτής Παλάδιον κατήχε τη θαυματουργόν εικόνα της Παναγίας Γοργοϊππικού. So he decided to settle there, not because the monastery was rich,
It was a deserted place from one end to another. But because of its beauty, it was sweet and hospitable climate, the proximity to the sea, and above all, because there was there the miraculous icon of Gorgoipikor, Holy Mother, quick here. Έτσι, τον Ιούλιο του 1980, με τη μικρά αδελφότητα αναχωρίδια τον Άθωνα. Η κατάσταση όμως της Μονής Δοχιαρίου φρικτή και λίγα να μείνουμε δεν υπήρχαν. Έπρεπε να αρχίσουμε να ετοιμάζουμε ένα-ένα τα κελία, διότι είμαστε στριμωγμένοι σε 3 κελάκια στον πύργο της εισόδου της Μονής, το καθένα των οποίων δεν χωρούσε πάνω από ένα πρόσωπο. Κι όμως εκεί στριμωχθήκαμε 12 αδελφοί. Thus, in July 1980, he left the monastery of Prusos, together with a small brotherhood. However, the situation in Dochiario was really terrible. There were no rooms to stay in. They had to start preparing the monks' rooms one by one because they found themselves crammed into 3 small rooms in the tower of the entrance of at the entrance of the monastery, each of which could hold no more than 1 person. Nevertheless, they were 12 brothers crammed in there, in 1 room. Κήποι ανύπαρκτοι, ελαιοστάσια χειρότερα της Μονής Προυσού, μηχανήματα ανύπαρκτα, 4-5 ημίωνοι και αυτή η κακή κατάσταση. Αλλά δεν τι λέγονται αυτά. Μαγειρίων, υποτυπώδες, οικοσκευή, ανύπαρκτος, και να λάβουμε υπόψη ότι παραπόδαση ακολούθηκε η ενθρόνηση του ηγουμένου. Πώς θα αισθητίζονται οι κεκλημένοι, ας έχει δόξαν ο Κύριος, όταν εμφάνισε τον γνωστόν εμήν χορηγόν Ανδρέα Κιουρτσόγλου, ώστε να σε εφοδίασε με όλα τα χρειώδη. The gardens were not exist. The olive groves, nothing. Worse than the monastery of Prusou. Machinery not existent. 4 or 5 mules, and they were in very bad condition. The galley, nothing. Plates and cutlery not exist. And yet, in spite of this, the enthronement of the abbot followed and proceeded. How would they serve the guests for the enthronement? Αρχίζει λοιπόν το μέγα έργο της αναστηλώσεως της Μονής. Με τι πόρους όμως, ποιος θα βοηθήσει? Επιρρύπτει τη μεριμνά του εις τη μόνη δυναμένη να βοηθήσει η Παναγία και αρχίζει το τεράστιο έργο. Αναστηλώνεται όλο το κτηριακό συγκρότημα της Μονής, ως επίσης και άπαντα τα ευρισκόμενα στον ευρύτερο χώρο αυτής καθήματα. Δημιουργούνται ξενώνες, ανοίγονται τα εγκατελειμμένα λεωστάσια, φυτεύονται κήποι και αμπελώνες, ανακαινίζονται τα εργατόσπιτα, κτίζονται εργαστήρια αγιογραφίας και συντηρήσεως έργων τέχνης, ιερογραφίων, λιβανοποιείων και τα τούτης όμοια. Thus the great work of restoration of the monastery began. But with what resources, what money, who would help? The only one who could help was Our Lady Virgin Mary. With great faith in Our Lady, he left this project to her to manage and began the restoration of the monastery of Dochiariou. The entire building complex of the monastery was being restored, as well as all the buildings in the wider area, and all the small churches. Guest house was created. Abandoned olive groves were opened. Gardens and vineyards were planted. Workers' houses were renovated. Workshops for hagiography and art conversation were built. Incense workshop and much more. Πληρούνται όλη η παραλία από το συνόρο της Μονής Ξενοφόντος έως και της Κωνσταμονίτου δια των εξοκλησίων της Αγίας Παρασκευής, το Αγίου Άνω του Θεολόγου, της Παναγίας Διασωζούσης και των Οσίων Πατέρων Κολυβάδων, της Παναγίας Αλασσινής, της Παναγίας Παυσολύπης, των Αγίων Νεομαρτύρων, του Αγίου Κοσμάτου Ετολού και της Αγίας Μαρίνης για να περιφρορούν την Μονήν από θαλάσσης. Αλλά και στα ορεινά δεν παρέλειψε να ανεγείρει ευτηρίους οίκους. Παναγία η Χαϊριώτισσα, Άγιος Παντελεήμων, Ανάληψης, Προφήτης Ηλίας, Παναγία η Αρχόντισσα και του Κυριακών της πάλε ποτέ διαλαμψάσεις, περιφήμους κήτης του προδρόμου, φύλακας και προστάτας της Μονής από βορρά, ανατολής, νότου και δύσεως. Εμπλουτίζει το καθολικό με πάμπολα σκεύη, αργυρά και επίχρησα, αργυρούς πολυελαίους,
κανδύλα σε μεγέθης αργυράς, καλύματα Αγίας τραπέζι χρυσοκέντητα, άμφια επίσημα δια τους ιερείς διαφόρων αποχρώσεων, δια τις πανηγύριες και τα εορτάς. Δημιουργεί νέα βιβλιοθήκη, συνοδικών μέγα και συνελώντη πιν ουδέν εκ των όσων αναφέρει στην Διαθήκη του ο όσιος νεόφυτος άφησεν εκτός. Θα έλεγε της ότι ήταν ο αντάξιος διαδοχός του μετά ακριβώς 900 έτη. Across the sea, from the borders of Xenophontos Monastery to Konstamonitou, we filled with churches, such as the churches of Saint Paraskevi, Saint John Theologian, Panagia Diasousa, Osios Kolivades, Panagia Tharasini, Panagia Pavsolipi, Holy No Martyrs, Saint Cosmas, San Marina, patrons of the monastery from the four directions. He also invested in the church with precious silver and gold utensils, silver chandeliers, large silver candelabras, gold embroidered covers for the altar, and also hundreds of colorful uniforms for the priests during festival and feasts. He created a new library and a large vestry, and in general, he leaves many of the things mentioned as the first builder of the monastery in the 10th century commented it in his will. And we would say that he is the worthy successor after exactly 9 centuries. Μέσα εις όλους αυτούς τους αγώνας ήλθεν ως άβρα λεπτή και πρωινή η αποκάλυψη της πρωτοτύπου εικόνος της Παναγίας Γοργοϊπηκόου ή της επαρηγόρησε και ανέψυξε πάντα μας. But amidst all these struggles and efforts, 1996, something very important happening for the monastery. The discovery of the original icon of the Virgin Mary Gorgoipiko, Quick Obe, is certainly a source of spiritual inspiration and consolation for all the struggles and efforts made for the restoration of the monastery and the preservation of its spiritual heritage. It is often spiritual experience and revelation that give strength and encouragement to people to continue their work for good and faith. Και περάνω πάντων ημέρημνα δια τα πνευματικά. Η επιτέλεση της 24ωρου ακολουθίας με τα πάσης ακριβίας και επισημότητος. Έψαλε τους κανόνας ζωντανά και όση αυτοδύναμης για να τονίζεται και εμφαίνεται το μέτρο, όπως έλεγε. Η εξαγόρευση των λογισμών ήθελε να γίνεται καθημέραν και εξομολόγηση στο Σάββατο για να μεταλάβουμε την Κυριακή του σώματος και του αίματος του Κυρίου. Δεν του ήρεσε ουδόλως αυτό το οποίο γίνεται στο Άγιον Όρος, να μεταλαμβάνω το Σάββατο και όχι την Κυριακή, όπου είναι η Ανάσταση και η κατεξοχήν ημέρα του Κυρίου. Elder Grigori seems to have had a great commitment to the spiritual life and the observance of the rules and ritual practices. The cycle of the 24-hour service, he wanted to be done absolutely correctly, based on the ritual and the tradition of the ancient church. The way he chanted in daily church gave life to the service. Confession would be made on the Saturday so that on Sunday we would receive the body and blood of our Lord. He categorically disagreed with the habit of the Athonite monks' practice of receiving the body and blood of Jesus on Saturday and not on Sunday. He wanted Sunday to be observed as the day of the Lord's resurrection, which is an indication of the importance he attached to the spiritual significance and tradition of the Church. Φύσης ενεργητική και ανυποχώρητος. Ήθελε τα πάντα να γίνονται στην εντέλεια. Το πάντα ευσχημόνος και κατά τάξη γενέστο τον έθελγε. Εορτέ και πανηγύρις ήθελε να επιτελούνται λαμπρός, διότι λαμπρός εστόλιζε την Εκκλησία Χριστούγεννα και Πάσχα, ήταν η χαρά του να στολίζει ο ίδιος την Εκκλησία κατά τα πρώτα χρόνια. Το αναλόγιο κατ' εκείνα σε εορτάς τον έτρεμε. Έδιδε τον τόνο προηγούμενος αυτός και ακολουθούσαν ο χορός.
Το βράδυ της Αναστάσεως, ψάλλοντας τον Αναστάσιμο κανόνα, έλεγε της, τώρα θα χορέψουμε με τον ζωντανό τρόπο που έψαλε. Άραγε, τώρα ποιος θα ηγηθεί του χορού κατά φτάσας λαμπράς ημέρας? Elder Grigory was characterized as having a proactive and incessant nature. He desired everything to be accomplished to perfections. Having everything good and neat appealed to him. He wanted glorious, solemn feasts and festivals to be celebrated, and himself made the church sign. During Christmas and Easter, it was his joy to adorn and beautify the church with rich and sacred fabrics. The chants he sang from his soul were unique. He set the tone before the rest of the monks followed. On the evening of the resurrection, of the vigil of the resurrection, when he sang the resurrection hymn, he would say, "We will dance now." In the lively way he sang it. Τα κοινά του όρους δεν τον άφηναν ασυγκίνητον. Δεν παρέλειπεν ούτε και στα τέλη της ζωής του, όπου η κλονισμένη υγεία του επιβαρύνθηκε έτη πλέον να παρίσταται στα συνάξεις της Ιεράς Κοινότητος και να δίδει τα σοφά στο όντι συμβουλάς του. In the last years of his life, when his health deteriorated further, he attended the meetings of the Holy Mountain and gave his wise advice. Επίοικης και μιλίχιος, με το αστήρευτο και πηγαίο χιούμορ, ήξερε να κατευνάζει τα πάθη, να εξάγει τους Αγίους Πατέρας από κακοτοπιές και να δίδει λύσεις, για το θάρρος της γνώμης, την οποία ευθαρσώς διατύπωνε χωρίς να της εγκαλύπτει ή να την οριοποιεί, κατηγορήθηκε από τους Αγιορείτας ως τρελός. Μακάρι να είχαμε όλοι αυτή την Αγία τρέλα. He was indulgent and friendly, with an endless sense of humor, and he knew how to soothe passions, help others out of difficulties, and suggest solutions. Because of his bold opinion, which he openly expressed without distorting it, he was accused by the monks of being a madman. Δεν οροδούσε πρώτο μεγάλων και ισχυρών. Αυτό που ήθελε να είπε το έλεγε ευθαρσώς, χωρίς περιστροφάς και χωρίς να φοβείται τα τυχόν συνεπίας. Δεν εφοβείτο να εκφράσει την αλήθεια, όσο σκληρή κι αν ήταν και αν τσάκιζε κόκαλα. Blessed holy madness, may we all have this holiness. He did not back down in the face of the great and powerful. What he wanted to say, he said openly, without unnecessary complexity and without fear of possible consequences. Το ίδιο συνέβαινε και στο Διοικητικό Συμβούλιο του Κέντρου Διαχειρίσεως Αγιωτικής Κληρονομίας στη Θεσσαλονίκη. Ο Σάκης ήταν αντιπρόσωπος της Ιεράς Κοινότητος σε αυτό. Όταν οι σύνεδροι βρίσκονται προαδιεξόδου, με το χαμόγελο και το χιούμορ που τον διέκριναν, έλεγε: «Λοιπόν, επέρασε, συμφωνούμε, τελείωσε και αυτό». Και πράγματι έτσι ελύονται πολλά θέματα. Μέχρι σήμερα ο Σάκης με συναντούν οι διατελέσαντες διευθυντέ. Αυτά ακριβώς μου λέγουν για την προσωπικότητα του μακαριστού γέροντος. He was not afraid to express the truth, no matter how harsh, and he tolerated the reactions of others. The same was true when he was representative of the Holy Community on the board of the Center for the Management of Afthanite Heritage. When the delegates were at an impasse, with a trademark smile and humor, he would say, "Well, it has come to pass. We agree, it's over and done with." And indeed, that was how many issues were resolved. To this day, whenever they meet former directors, they tell me exactly this about the personal character of Γέροντα Γρηγόριο. Ωστόσο, η μέριμνα δεν εξαντλείται μόνο εντός της δοχιαρίτικης μάνδρας και του όρους γενικότερον. Προσκληθείς από το τότε δημάρχο του Δήμου Σοχού στα περίχωρα της Θεσσαλονίκης να αναγείρει στην περιοχή του Μονήν, διότι όπως έλεγε δεν έχουμε κάτι και εμείς, ανοίγει εκ βάθρων Μονή προς τιμή της Παναγίας Θεοσκεπάστου, να εγκαταστήσει θεοφιλής ψυχάς,
όπου από ετών ζήτουν να οικονομήσει κάτι και δι' αυτάς. Έτσι οικονόμησε η Παναγία δι' αυτάς της ψυχάς, να έβνουν λιμάνι να απαγιάσουν και εφαλτήριον για την αιωνιότητα. However, his concern was not limited only to the monastery of Dochiariou on Mount Athos. Invited by the then mayor of the municipality of Sochos, an area close to Thessaloniki, to build a monastery in his place in honor of the Virgin Mary Theoskepastos, because, as he said, we don't have anything here. He built a monastery in honor of Virgin Mary, in order to provide a place for devout souls where for years they had been asking him to save something for them as well. Thus, the Virgin Mary became heaven for these souls to settle down, find absolution, and become the beginning of eternity. Τις δύναται όμως να διηγηθεί τους απείρους κόπους, τα δυσκολίες και τα πάμπολα προβλήματα που εμφανίζονται όταν πρόκειται να αρχίσει ένα του των έργων. Διότι δεν είναι οικία, ούτε άλλοτε είναι μοναστήρι, είναι οίκος Θεού, όπου θα αναπέμπονται δεήσεις και προσευχέ και θα τελείται η νέμακτος θυσία. Για τους λόγους αυτούς, το συγκεκριμένο έργο δέχεται τα πεπειρωμένα βέλη του πονηρού. Αυτός εγείρει την θύελαν και βάζει λογισμούς στους ανθρώπους και αρχίζουν τα σκάνδαλα. But who can recount the infinity toil, the difficulties, and the many problems that arose from such project at the beginning? For it was not a house, nor anything else. It was a monastery. It is a house of God, where supplication and prayers would be offered, and where the bloodless sacrifice would be made. For this reason, this particular work received the scourging arouse of the evil one. He created a storm and put obstacles in the way of men, and scandals began. Άλλος μπελάς και αυτός για τον ταλέπορον ηγούμενο και άλλη αγωνίε, όμως με την πίστη στο Θεό και την αγάπη προς την Κυρία Θεοτόκον όλα τα υπερβαίνει. Έτσι, με την βοήθεια των πατέρων και αδελφών, οι οποίοι συνεκρότησαν το οικοδομικό συνεργείο και συν τον χρόνο απέκτησαν τόσο αυτήν εμπειρία στα οικοδομικά, ώστε και ο καλύτερος εργολάβας να του ζηλεύει, ήρχεσε και περατώθη το έργο εις χρόνο ρεκόρ. Αρκεί να είπαμε ότι θεμελίουσε γένετο την 8η Μαΐου του Σωτηρίου έτους 1993 και την 8η Σεπτεμβρίου του αυτού έτους είχε αναγερθεί νοτία πτέρυγα μετά το παρεκκλησίου προς τιμήν του Αγίου Άννου του Θεολόγου και τελέστη η πρώτη Θεία Λειτουργία. Another challenge for the poor abbot and his brothers. But with faith in God and love the most holy Mother, Lady Mother, they overcame them all. So, with the help of the fathers and brothers who formed the building crew and gained so much experience in building than even the best constructor envied them, the work was started and completed in a record time. Suffice to say, the foundation was laid on the 8th of May in the year 1993, and on the 8th of September of the year, the south wing was erected with a chapel in honor of St. John the Theologian, and the Divine Liturgy was held. Έκτοτε καθέκαστον έτος συμπληρούντο η εργασία, ώστε σήμερα να φαίνεται προοφθαλμόν ημών μία μονή ανταξία της μητρικής του Δοχειαρίου. Παρεκκλήσια, κελία, εργαστήρια, τράπεζα, μαγειρίων, αποθηκευτικοί χώροι, ξενώνες έσωθε και έξωθε της μονής δια τους κοσμικούς και χώροι εκτός του περιβόλου δια την διαμονή των εργαζομένων αδελφών και των διακονούντων, ιερομονάχων και ιεροδιακόνων. Υπεράνω δε πάντων τούτων, ως αστήριο Αθηνός, αναπέμπει Μαργαριγάς, το πανέμορφο και πανύψηλο καθολικών, δεσπόζουν στο κέντρο αυτής της μονής. Δια πάντα ταύτα ηθήνων νους και έχουν το γυναικό πρόσταγμα ο ανίστακτος ηγούμενος. From that moment on, every year the effort continued, so that today we see before us a monastery that corresponds to the dignity of the mother monastery of Dochiariou. There are chapels, rooms, laboratories, kitchens, storage rooms, and guest rooms inside and outside the monastery for lay people, as well as room outside the
the prison for the accommodation of the working brothers and serving hieromonachs diacons. Moreover, like a brilliant mansion, discreet and towering at the top, the beautiful and lofty cathedral stands, church, dominating the center of the monastery. All these buildings and spaces were formed under the supervision and general direction of Abbot Elder Grigori. Οι αυλέ τόσο της Μονής του Δοχερίου όσο και της Θεοσκεπάστου ουδέποτε τον είδα να περιφέρεται ακόμη και τα εορτάς, βαστάζοντας τα σχήρας του το χαζράνι του ηγουμένου. Πάντοτε επηρεαζοσμένος περί την οσφήν αυτού ποδέαν και ψάφινων σκιάδιων επί της κεφαλής, εις σημείο να μην αναγνωρίζεται από τους επιζητούντας αυτόν προσκυνετάς. The courtyards of the monastery of Dokiariou and the other monastery of Theoskepastos never saw Elder Gregorios walking around, even during the feast, holding the abbot's staff in his hands. He was always in a work apron and wore hat so that he would not be easily recognized by those who tried to approach him for veneration. Αυτός ήταν ο μακαριστός ηγούμενος Γρηγόριος. This was the blessed Abbot Grigori. Απλούς, απέριτος, άνευ κομπασμών ή τεινός των διούτων. Ο λόγος του εξήρχεται ορμητικός, ως ο παρακείμενος χήμερος προς την ξενοφόντος άγωσαν, πίπτονος αρμόνιος Ρώσος επί τους οκροαμένους αυτών. Όταν τον επλησίαζες και συνομιλούσες μαζί του, έβλεπες έναν άλλον άνθρωπο, εύχαρη, χαρίεντα και αστεϊζόμενον, χωρίς πια σήματα και υποκρισίες, θέλγοντα τον ακροατήν, μιλήχιος και ποιητής προς τους μετανοούντας αμαρτήσαντας και άκρος συγκαταβατικός. Αντιθέτως, ο κεραυνός έπιπτεν επί τους μη μετανοούντας και αμαρτάνοντας, ούτως είναι ο Γρηγόριος. This was the blessed Abbot Grigori. He was simple, unpretentious, without unnecessary showmanship or pretense. His speech was dynamic, like the river brook flowing towards the road of Xenophon, falling like dew on his listeners. When you approached him and conversed with him, you saw another man. He was kind, charming, and funny, without illusions and hypocrisies, which charmed the listener. He was also friendly and kind to repentant sinners and extremely communicative. In contrast, he sought a thunderbolt at those who did not repent and continued sinning knowingly. That was Gregory. Εστιλίτευε τας παραβάσεις των κρατούντων και ισχυρών της γης χωρίς φόβον και πάθος. Ομιλούσε πάντοτε τη γλώσσα της αληθείας, η οποία ως οικός γεννά εχθρούς και όχι φίλους, αλλά αυτό δεν τον απασχολούσε. Στην κατάβαση στα της πίστος δεν εγνώριζε. Δεν ήξερε να κολακεύει. Πάντοτε ευθύς ο λόγος και αληθής. Δεν εγνώριζε να κρύβεται. Δια τούτο και οι ορείτε δικαίως τον αποκαλούσαν ξεσκέπαστο τσουκάλι. He opposed the transgressions of the rulers and powerful of the earth without fear and passions. He always spoke the language of truth, which predictably created enemies, not friends, but that did not concern him. He knew no condescensions in matter of faith. He didn't know how to flatter. Always, his word was always straight and true. He didn't know how to hide. That is why the Athonite monks rightly called him like uncovered pot. Και νυν αξιομακάριστε γέρον, πάτερ, αδελφέ και παμφίλτατε φίλε, ας μου επιτραπεί η έκφραση, διότι επί 58 συναπτά έτη ζήσαμε μαζί, χωρίς αυτό βεβαίως να σημαίνει ότι δεν είχαμε τας εκατέρωθεν αντικλήσεις, τας οξίας αντιπαραθέσεις και προστριβάς, τας οποίας αναποφεύκτως δημιουργεί η διοίκηση. Διήλθεμεν από πολλά θλίψεις, πειρασμούς και σκάνδαλα, δυσκολίας, ανεχίας, αλλά χάρητη Θεού που δεν εστάθη δυνατό να μας χωρίσει και να διακόψει την φιλία η οποία ανεπτύχθη υπό τη σκιάν του αγαπημένου μαθητού του Σωτήρος Ιωάννου του Θεολόγου. Ας έχει δόξαν ο Κύριος. Και νυν αναπαύου στον γαλήνιον όρμο της αγαπημένης σου μονής όσιε πάτερ και μη λησμονείς τα αγαπημένα σου τεκνία,
Άτε να λυπούνται και θλίβονται την της αιρεσής σου και εύχου κάτω από τον θρόνο του Δεσπότου μετά των οσίων πατέρων Αμφιλοχίου και Φιλοθέου και των οσίων κτητόρων της Μονής Ευτιμίων, Νεοφύτου και Θεοφάνους, όπως συναντηθόμενοι στην Άνω Ιερουσαλήμ ως συχνάκες επαναλάμβανες. Τι να τον κάνω τον παράδεισο αν δεν είμαστε μαζί, όπως εδώ ούτω και επάνω. Παρακαλώ να με συγχωρήσετε. Ευχαριστώ πολύ. And now, dear Father, brother, and very dear friend, if I may be allowed to say so, because for 58 years we have lived together with some confrontations, sharp disagreements, and friction that the administration inevitably causes. We went through many sorrows, temptations and scandals, difficulties and hardships. But by God's grace, nothing separated us and did not interrupt our friendship, which developed under the shadow of the severe beloved disciple John the Theologian. Glory to the Lord. Now rest in the tranquil port of your beloved convent, O Father, and do not forget your beloved children, who are sad and sorrowful for your absence, and pray under the throne of the Despot, with the Holy Father Amphilochios and Philotheos, and the holy builders of the monastery Efthymios, Neophytos, and Theophanos, that we may meet in Upper Jerusalem. And as you have often said, what shall I do with heaven if we are not together? As here, so above. Thank you. Thank you very much. I'm sorry for my mistakes.